Belai kheno uanamani mangpili kasai phaikha Bwkha TV. Omo wngkha Ujan Ghoinamara bising khopjak Rajkumar kami o tini horthani pun khokjakha maktham. Bo pun ri se nukhung choli tongmani kwrwi nukhungni borok. Omo twi sabjani ba dugar sijigwi tala thangkha o lama twi. Belai kheno omo uanama hingsa. Omo khe bahai khe mal mata rok ri mansinai. Omo hai kisa lukurok hoja tongbaidi. Omo hai rok tangdi. Buile omo bai se nukhung choli tong tabuk bini khuk tini lukurokno kok khwnai mano. Nai tongwi mangpili Bwkha TV. Tini hinkhe sai manlaiya chwng. Ang bo rubber rana thangmani phung ai hinkhe pun phiyok naimano pun se manliya, ai kwtwse kwrwi kha hinkhe ba. Bwsa computer class khaina thangphuru hinkhe pun phiyok naikhe pun kwrwi kha. Emne khe koisa somoi rok wngkha? Ai ngano norok jana da mano o pun tang mano? Saimaya jana kisa sai se maya nogo bo fan rijak hinkhe saimaya. Nini pun koisa tonmano? Puma mung maktham tonmani, masa gabi, mangni bwsa gwnang, tak bwsa pungwi tongmaikha. Bwsa ma bwrwi. Bwsa mangni, mangni buma ta. Oh. Hwnkhe o jaga ni mung tamo namo? Chini jaga ni mung to Chandra Kumar Para. Bangthor para khlai chini? Ujang Ghoinamara ta. Ujang Ghoinamara. Emne khe pun khe begi talang kha, sai de man. Pun khe yang twi talang khana bera kichik tongo. Kom twi? Yang twi talang khana. Oh. Kisa phano saimaya. Aboni kisa nukbai kha hinkhe ani pun to chwng. Rong bahai ba colour bahai ni pun? Colour hinkhe kuphur kisa mwkhango tiring tiring masa tongo, tai mang khe asta kosom tongo. Total bwsa mak bwrwi, buma maktham tongo. Masa khe gabi. Gabi masa khe na? Bati bati se masa khe. Kharang mas bamani se mas kaiha kho. Pung tongma khe tak duma khe. Kisa ang kotni kisa sabai jadi. Oh. Nini mung khe sala? Ani mung khe Mongoli Debbarma.